Aqkaq sugos, Aqkaq pawqkuiq, Aqkaq khavbae, Aqkaq gar. Saqlaq yawqdawq paeqtaq-awr nae ngaeq-eu nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv taf-aer nae, buq-ir-eu garkawv-anr tafler-awr, nar buq-ir garkawv taq, kuirtof can gar dur nga nae lawr, daefle-euq nan-anr nae, nar coerdawr arnan-anr nae, dzarzae dzaqnya lar arnan-anr nae, dzarzae dzaqnya lar taf lar beu duimaf yawqghaq nav siqnya ngar nae, yar mr nya lar maeq de laer lawr, yar myaq myaq nya lar, arduq ka nya lar, caer ka nya lar, dzaq-eu dawr-eu jeq lof-aer yawqha-euq zawq lafkhoer bosav nya lar-euq, tsawrkhav khavlar-eu taef maqngeur-eu, yawqha zawq yawqha baw-awr, yawqha zaq yawqha baw-awr lof cuq nya lar-euq. Uqgar keuvni aermawf dawqtsuif nar, Miqyaer-euq gar mr gar gawf nya lar-awr nae, khoertaef-aer maqngeur-eu, Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq deuq nae cawba nya lar-euq arduq-anr tiqkeuvni aqyawf maeq jir nga. Siqnya dzeur taef-iq nar, gar mr nya ma nar, Miqyaer gar mr nya-awq lor. Miqyaer gar mr nya lar gar keuvni aqyawf ghaq bif bif-aer tov-aer laejae luf nga. Nar teu-aq zawr mar muiq jeq pyeuf-a. Ngar Aqkaqzaq-anr cae haw ngae tiqjawr, saqmar nav lof jav lawr Jarlif heulof dzaw aernar, Aqkaqzaq-anr cae tov maeq-eu maqmawr-aq siq de. Aqduimaf saqlaq smq cir lof maeqlar-eu lawr, ardanq bae-awr nae ba, aqduimaf tsawrkhav khavlar ngae keuvni tsawrkhav gar mr taf jawr taf gar keuvni, khoertiv keuvni maeqnya-eu laer teunav maqmawr-a siq lawr. 20 khof dzaeq-aer maqngar Miqyaer gar mr zaq pyeuf-awr nae, Aqkaqzaq-anr cae gar mr laf aerkhawf aqyawf lof maeq-eu tsawrhaq maqmawr-a siq. Nar, teu baqda mirnae zawr mar muiq-eu aqduimaf gharduq โอกาส laer kur nga lawr, โอกาส teujeq-aer za ngaq laer aer-eu dawqtsuif ma. Nar ngaq-euq aryamq nar, aqduimaf nae hmq kawr binaeq laf lof-aer Miqyaer nuima tsaq-euq garkawv-anr taf-aer nae ngaeq-eu laer aertaq-euq lawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nar น้ำพระทัยพระเจ้า laer nga nae, teu-aq nar mirnan maeq dzeur ma. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq jeq-a, ทบทวนหน่อย sanqbof dzawzaq-anr bae, ทบทวนมา อะไรคือน้ำพระทัยพระเจ้า Miqyaer nae aqjeq janr-aq, สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ใช่ไหม สิ่งที่พระเจ้า want สิ่งที่พระเจ้าต้องการ Miqyaer mawf-eu jeq, เพราะในสิ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาตใช่ไหมครับ Miqyaer nae aqkawq bif-eu jeq, เพราะในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำแล้วก็เปิดเผย Miqyaer nae panmaeq naeqlaf jeq, นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้า Dawqtawvluf aqgeu gar jav nar nymr pov-a, dawqtawvluf gar jav. Jarlif lafkhoer anr jir-euq mae de. 2 Tirmorseq lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqduimaf tsawrhaq gharduq muiqlar jaqlar nya-awr, aqcawq-anr maeqnya tsov nya larni gar mr nya lar ngae keuvni bijanr ni gharduq Miqyaer nuima tsaq jeq Jarlif lafkhoer anr jir taef mae. Saqlaq aqgeu-aq maeqlar maqkaq, Jarlif-anr nae maqmaeq tsaq-eu lof-aq, taedzae ghae-awq-a de. Arlof ngar guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-eu pyurdeuq ni oeka-awr ngaq-anr heulof panmaeq naeqlaf laer lawr, heulof mir-eu lof yajanr lof yaghae nga jer laer aernaeq laf-a. Tov nar Jarlif aqgeu deuv-anr laer narhaq naeq-awq-a lawr, heulof ghae garkawv de. Aqlizaq guq tiq ghaq guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-aer nae, aqyawf jir ni-euq tiqtiv-aer keuv ngaejawr saqlaq nae gmr ler-awr nae lof maeq-aer ngaq lawr. Nar, sarkir bi kamq gar yaq keuvlar nya nar-aq, maeqshi paw le dov-aq jer. Heu nar beu, ngeur-eu maqsiq maqngeur-eu maqsiq-awr cawq tov ja laf mirnae ngar jir tov ja ngar nae lawr le. Maeqshi paw le dov-awr nae, ngar pu heu pur oekeuv-awr ngaq saqlaq nae oecaw-awr nae sarkir kamq le laer baqda mirnae oe-euq ma laer lawr. Uqshoe gar dawqnuir nuir-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq shar shar jawr ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr bae panmaeq naeqlaf laer. Heugar nuiluf aqbur miqdaf teughaq nae ngaq-anr ngar yasheuq danqdzaq laer ngaq-anr aernaeq laf laer. Aqbur miqdaf teughaq ngaq miqzaq yapyeuf lar laer lawr. Sarkir tov jeq-aer kamq-anr jeq. Har yawf miqzaq maqjawr nga nae aqbur miqdaf teughaq hawmawf taq-anr nae-euq, Miqyaer ngaq-anr tov panmaeq naeqlaf laer lawr. Nar kamqtawf jawr bifaq nga tov-aer gar. Miqyaer tsawrmyanr aer keuv naeq lawr. Miqyaer nuima tsaq-aer ngar teughaq nae teughaq yasheuq ghaq laer lawr. Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf dzeur-aq laer, nawr ngaq-anr mqdawq dzaq ler maqghae nya laer. Aqjox-aer nmr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae laf teu. Aqyawf aer ngar Miqyaer nuima tsaq laer lawr, ngaq-anr panmaeq naeqlaf laer pyurdeuq ni oeka beu laer-eu. Aqjox janr nmr laer. Teubaqda mirnae aqduimaf yawqghaq navluf yawqha-euq ประสบการณ์ nae maqngeur lawr ler. Yawqha-euq nuinoeq nuilov nuidur nuima-anr nae puq hawmawr-eu jeq nae maqngeur. Aerkhawf Jarlif lafkhoer ya ghoflar mae. Jarlif lafkhoer ya ghoflar. Jarlif lafkhoer nyiq zaer yawkaq sheuqdanq dzaq-eu zaqguq sheuqdanq dzaq ma laer ngaejawr, Miqyaer nae garkawv kawv taq ya nga. Khoer aqjeq pyeuflar, อย่าเข้าเทียมแอกกับผู้ไม่เชื่อ lawr. Miqyaer maqjan tsawrhaq naeq-aer tiqkawv lof taqgawf le-aer taq nga nae, Miqyaer-anr gaq-eu Miqyaer jan tsawrhaq deuq-anr ghaq bif bif tov-aer ghae mawf mir-a. Maqngeur, yawqha nuikhanr geuf-awr nae sheuqdanq dzaq nya mae laf nar, yawqha nuikhanr geuf-awq sheuqdanq dzaq nya mae jer. Jarlif lafkhoer nar, nawr kamq coer nar par bof-a siq, ghaqkhaer Pawrluv nar lawr. Nawr sheuqdanq dzaq-ir-awr nae, aqyawf daefzir lafkhoer maqmuiq maqjaq-aer daef daef jawr ngae, nawr kamq coer nar nawr sheuq-awq mae, nawq-euq kawvlanr bi cawr-euq mae laer. Aerkhawf ni Miqyaer-euq garkawv kawv taq nar, lof-aer Miqyaer-anr jan tsawrhaq deuq bae sheuqdanq dzaq-awq laer garkawv kawv taq nga. Aerkhawf garkawv kawv taq lafkhoer maqjawr ma, nawq-euq nuikhanr geuf nae mr mae maqnar sheuq haw-aer mae. Aerkhawf nawr ya lar bi cawr mae de. Ngeur maqngeur nya sharnoeq haw-awr nae, khaqdzerzaq ghaq paershuir zanr tawq-awr jawr-a, ngar Kalizaq le. Aerkhawf khoerghaq-anr mawf-aer taq baqda mirnae ngar mawf-aer danqdzaq-aer ma laer nga. Irkanr lekeuv ngae jawr paer shir shur ma, ciqdzmr taq-anr laer jav. Yawqshawq nawr sanqlaeq dov, nawr jir janr nmr nar, nawr jir pawqdmq pawqdmq mr nae Jarlif guiqguir jawr-ir ma gawr maeqshi. Aqjox geuf nmr. Nawq-eu zaq daefle-awr nae aqyawf-eu zaq sheuq-awr nae paer shir nymr mi nga. Ngar jir ngaq-euq zaq sheuq-awr nae uqduq sanqnymr le mawf-eu. Nymr pov aqjeq pyeuflar. Guvle mir-a laq? Mqpar guvle nya, caeqzaq nan keuvlar. Par shaqdzaeq ngeur dzaeq zaq arzir bae. Ngar aqgeu gar yale-a heu laer zaqlanr nar zaq. Aqjox janr ma nga heu laer. Ngaqma uqduq sanqnymr bi le mawf, ngaqda-awq paer shir nymr bi le mawf, aqjox janr heu. Khoerlof nar shaqzanq naq-aer mae nymr pov-aq. Nuima lafkhoer shaqzanq naq-a. Tov ghae kamq coer nar, nawqha janr-awq laer Jarlif lafkhoer tov jeq-aer taef mae. Yawqha kamq coer-eu ghoe lawr. Nar teumirnae, teujir ni Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae teu-aq, zawq garkawv-anr tafler nga. Iqnan ngar jir ni Miqyaer nuima tsaq-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-euq mirnan nar nawmaf-anr bae garma bif nae bi janr-aq lawr. Aqzanq ma cav nga de, ngar iqnan khoergar nae maeqtsaf lef ma de. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5, 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18. Aqsurghaq tiq ghaq guinaeq sher. Teujir ni Miqyaer nuima tsaq-eu garkawv tiqkawv panmaeq naeqlaf taq-euq jav mae. Miqyaer nuima tsaq-eu. Teumirnae ngar aermawf dawqtsuif nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, arlof garkawv heukawv nar yawduir ma-aer huiq yawduir ma-aer jer-eu garkawv tiqkawv pyeuflar. Khaqdzerzaq-euq nuima tsaq-eu jeq maqsiq nya lof-aq, miqzaq daeftsaq nya mae-aq? Maqdaeftsaq nya. Miqzaq nuima tsaq-eu jeq siqnya maqsiq nya lof-aq, khaqdzerzaq jir daeftsaq nya mae-aq nar? Maqdaeftsaq nya. Aqda aqma nuima tsaq-eu geujeq la laer zaq maqsiq nya nar jir zaq jir ni aqjox daeftsaq laer maqsiq nya. Aer tov dur mae. Aqduimaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqsiq nya lof-aq, aqdui ha aqyawf-euq daeftsaq-eu khoer aqjox-aer daeftsaq la laer maqsiq nya. Teumirnae-euq ghovshaw daef lawr tiv, yawhuiq 5, 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr dzaw-eu aertaq, aqyawf nuima tsaq-eu geujeq nga laer aqdui ha daeftsaq nyani gharduq dzaw nga de. 1 เธสะโลนิกา บทที่ 5 ข้อ 18 tiq ghaq guinaeq de. Ngar taq-aer dawr nae gui lafkhoer, aqkar dawq tiqpov laeqhmq naeq-a de. จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยพระเจ้าก็คือให้เราต้องการให้เราขอบคุณ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย Aqkar dawq 18 taef. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Taq-aer dawq nar, ทุกกรณี laer nga lawr. Aqkar dawq jeq laer boftaq laer. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, ไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดกับเราก็ตาม Aqkar dawq nae taq-aer dawq bae nar de. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, เกิดอะไรขึ้นก็ตาม เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ จงขอบคุณพระเจ้า ภาษาไทยจึงใช้คำว่า ทุกกรณี หมายความว่า ไม่ว่าเหตุเกิดกับเราอะไรก็แล้วแต่ จงขอบคุณพระเจ้า Aqgeu jeq keuvle maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer aqjeq ya janr jeq, ขอบคุณพระเจ้า aernya ma lawr nymr pov-a. Khaqdzer aqjir baq daef dawrdawr jawr nga le, ขอบคุณพระเจ้า aernya ma lawr. Nuima paerlar mae laq? Laqmyav paw irkeuv ngae jawr laqmyav siqgar laer, ขอบคุณพระเจ้า aernya ma lawr. Maqaer nya laq? Yawshaq myav lawr. Jarlif lafkhoer nar aqgeu jeq laer taq nymr pov-aq, Miqyaer nuima tsaq jeq geujeq laer taq. Miqyaer jaceuq-awq guiqlanq huiq-awq laer mae. Bawr laer lawr. Yawqmyawf Miqyaer jawr mq jawr maqsiq nga beu. Miqyaer maqcawba jeq nga-iq. Aqjeq keuvle maqkaq, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer mae. Teu Kalizaq-anr cae lafkhoer yawduir ma-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf-a. Ngaq ha saqlaq artiv keuvler-euq ni. Heu nar saqlaq artiv keuvler-eu nae-euq sarkir kamq dawq pyeuf ma. 20 khof dzaeq-aer maqnga Miqyaer gar mr laf. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, Miqyaer guiqlanq jaceuq-aer teu. Yawqha nuima-anr maqtsaq nar jaceuq nya-eu maqngeur nya. Ngeur mya lor nawmaf-anr dawr-eu mir-a. Yawqha nuima noeqtaq lof maqtsaq ler lof-aer jaceuq paq nga laer lawr. Yawjanr heu laer lawr. Aerlof ghae lar nya. Ngar beu ngar daef pyeuf nga-aer dur nawmaf yir pyeuf lawr-awr ma-ir. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar aqgeu jeq laer taq nga. guiqlanq huiq-awq, guiqlanq huiq-awq. ขอบคุณพระเจ้า Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer nga. Tov mar-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer ngae tiqjawr, nawq-eu lavmyav-aer bawq-ir keuv-awr lavmyav ga ngae tiqjawr, nawr aqgeu jeq laer jaceuq paq-aer nya ni pov-aq. Haeq teujeq ya sharnoeq-a de. Teujeq ya sharnoeq-a. Maqbi gar jir nga. Dzaeqlar nga siq. Heumyav taf-aer taqpar bi ga Miqyaer-awr guiqlanq ma bi ga naeqlaf-eu. Ardzaeq-aer siqnar jir ni-euq nymr, aqcawq turkhoeq lar maqsiq-awr. Turkhoeq jawr mae aqgar bae. Ardzaeq-aer siqnar lof-aer ya shaq le. Maqsiq-awr nae sardar yamyaq nar jir ni uqduq tanqnymr maqanr lar maqsiq-awr nae, aqbur miqdaq karaoke ir gar lafshaq-anr daef-anr maqsiq-awr, lafshaq-anr bae pyur daef-anr maqsiq-awr gar bae nae jir jir gar lawr. Shawr mae laq, aqjeq laer-eu noeqpaq-a mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer taq. Nar tanqnymr bi larkeuv ni Kalizaq aqjox janrpaq nga nymr pov-aq. Aqjox janrpaq nmr, aqjox janrpaq nga, aqjox janr nmr, aqjox janr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq lar nya nmr. Aqbawr tsawrmawq tiq ghaq tiqnan keuv ngaejawr aqyawf yamr jawr ngae, manq tiq mawr oedov taq-aer jawr-a jeq. Aqyawf-euq yadzer-eu gawr mae, pmq pmq bawbaw-a, yawduima yan, manq saf jawr baw-a, manq saf jawr baw-a. Arbeu maqbaw tsaq-ir ghaq dur nae bar tsaq-ir, puq puq bawbaw-a oe taq jawr-a jeq. Dawqpae le pae-awr nae maqcaev. Aqjox ghaq jeq laer lawr, arcav paf taq-awq maqya mawr. Sawr-awq tawv sawr nya. Nar aqyawf nae arcav paf-awr tsanr nar aqyawf maeqnan caw tae lar. Irkanr tsanr ghofler-awr nae pu dae zaq yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq nga. Iqnan manq tiq mawr oedov-aq le. Aqsur ghaq-euq manq le laer haw-aer ngae, manq cu taq tsawrhaq bae haw-aer ngaejawr, aqyawfmaf manq yawqmawr nawq jawr puq jir. Tiqpov tirpov irtawf irtawv-aer narhaq narhaq-aer can-ir nga. Manq hmr-awr nawmaf maqlor laer lawr. Tawq tanqcawq jawr-eu pu dae yawmyaq pu irkeuv-awq ni-aq, tiq ghaq manq maqbyov. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer ma jeq. Nawq-anr zaq-aer nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laq. Manq yawshuif tiq mawr za-eu. Manq yawshuif tiq mawr za-eu. Nar khoertaf nar, manq bibo-eu nga aqyawf aqli. Aqyawf aqli 12 khof-aer khaqli khawlar-euq. Manq-anr dziqni bibo bibo bican nae lawr, manq pyeuf pyeuf pyaeq-aer par can-aer ngaq nar zaq-eu ghaq nar, manq pyeuf pyaeq laer ma laq. Manq-anr dziq nae bisaer lawr le, bicaev-eu manq pyeuf pyaeq-eu. Haer aqkuir gaqkhav-aer nae ghoflar nga jeq nar laer. Nawmaf Miqyaer-aq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, manq yawmuiq yawshuif shuif-aer za laer khawf ni-aq, shir nawr dawr keuvle nga. Aqkuir gaqkhaeq shaw, cawqzaq maqpar dur mae. Kuirgar kuirgar maqshir tiq-aer shaq mae nawq-anr za. Gaqkhaeq-eu baqda mirnae jeq maqpar ghae nya mae. Nar Kalizaq-eu ghaq jir-aer janr paq nga, Miqyaer guiqlanq jaceuq nya paq-aer mir-a, aqli aqdui ha aqli. Manq tiq mawr yawshuif ghae za-awr nae, manq-anr dziq-awr aqli ghaq aqkuir gaqkhaeq-eu Miqyaer guiqlanq jir jaceuq nmr. Uqshawr-aer myav ni pov-aq. Saef jir. Saef-aer dzaq-a mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma jeq maqngar. Ngaq laer tiqnan, aqjeq laer pyeuf khawf ni-aq, tiqnan taqler taef-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tiqnan keuvle nya laer-aq, manq khoermawr, manqma nga jer, maqaer nya lawr, manqma nga jer nar nae. Tiqnan keuvle nya laer-aq, manqpaq laf manqpoer-a laf jeq kur-a. Manqpaq-iq, aqkaq dawq deuq caev shaq mawr nya dawq. Aqkuiq nar, aqkuiq paq laer maqkur ni aqkuiq hur laer par kur-a. Shawr taef lawr. Yaciv yapaq laer maqkur, yapoer laer kur laer lawr. Teu mar shaq mawr nya ngaq-eu nar. Nar aqjeq-a siq, khoercaf nar lawr, khoercaf baq jeq kur-a, khoercaf danr lawr par kur laer. Aqzaf nar, aqzaf paq jawrgar nae aqzaf pir-awq par jawr laer lawr. Aqzaf poer laer maqjawr-eu lar-iq, teu ma teu saq aqduimaf aqkaq-eu paq ghae. Aqzaf ma, manq manqma nga jer khoermawr maq tiqnan keuvlar nya laer-aq, manq manqpaq, manq manqma deuq mawr zaq cawder ler keuvlar baqda mirnae lawr, zaq cawder ler keuvlar baqda nae, manq manqpaq yarsaq manq khoer oe nae aqyawf nae-euq aqyawf yarkmr bae urler taq nae jawr-a jeq. Zaq cawle gharduq-a ma, haeq manq yawshuif par za shaw. Manq yawshuif par ya shaw. Nar, aqyawf aqli khoer manq-anr dziqdzir pyeuf pyeuf-aer can-aer khoer, manq teu mawr dziqdzawr dziqdzawr pyeuf pyeuf-aer can-eu gar gaqkhaeq ngaq kuir bae. Manq yawshuif deuq-a lawr le. Manq yawshuif, manq tiq mawr yawshuif za guiqlanq jaceuq ma-aer, manq yawmyaq mawr par za guiqlanq jaceuq ma-aer, aqyawf aqli dziq-awr nae ir-awr kuir gaqkhaeq-eu aqjox nymr pov jawr aqjox guiqlanq jaceuq paq nga. Tiqjeq maqngar Miqyaer garkanr naeq naeq-a mae laer mae jeq. Ngaq li zaq gharduq jawr nae, khar lavsav nya-euq lof-aer lavsav, lavsav muiq-eu taf nar, manq lof tawqtawq-aer manq yawqjeq nav-euq lavyan jir-awr la manq tawq nya. Aqcawq tsawrhaq nar beu baqbaf shaq mae jir-awr nae, Caer baf la, yawqha kharbav baf baf-aer lawr. Aqyawf aqli kuirgar kuirgar ghae khawf ni-aq, manq khavdaq-anr bae baqda baqda caer tawqtawq-aer lof-aer, pudae zaq-anr bae cawba cawba-aer lof-aer puqdzaq dzaq jawr jawr-eu smrmuiq muiqlar maeq jeq nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer. Aqyawf aqli 17 18 khof laer ghaq ni khawvlar-awr, lofdzaq ni pyeuflar-awr nae nymr pov jawr muiqdmq saflar-awr guirbeuv beuv-aer yamq saflar nga jeq nar. Pudae zaq yawqghaq navluf, arkhof 16 khof nae laftav yawqghaq navluf, miqbeuv baflar-awq laer kur mae jeq nar nymr pov-aq, miqbeuv baflar laer lawr. Aqli laer kharli yawqghaq navluf, miqbeuv baflar-awq laer kur ngae jawr. Kuirkhaeq miqbeuv baf-ar nae beuv-ir nya mae lor. Mqpar beuv-ir nya. Aqkuir yawmuiq yawqghaq navluf aqli-aq bi jir maeq jir-a nar nymr pov-aq, nyiq ghaq jawr nyiq ghaq bi jir, smr ghaq jawr smr ghaq bi jir, tiq khof khawvlar mawf le, nyiq khof khawvlar mawf le, smr khof khawvlar mawf le. Arnan of khof lar ngae tsawrmyanr taef of khof laf jeq nawmaf zaq miqbeuv beuv saef jir maeq laer. Aqli kuirkhaeq teughaq nar lawr maqya beuv-ir, aqyawfmaf aqda mawq le ngae keuvni jir mawf nya. Aqyawfmaf aqli lofdzaq ni huiqlar khoer mawq le ngae keuvni maqya mawr, aqyawf aqli aqgar jov maqya mawr, aqma aqda jov mawq le-awq maqya mawr, maqya cu naeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer mya laq? Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer ngae jawr, nymq-mr mawrlar-eu khaeq-anr maqngeur-eu khoer-euq maeqnan ghawqmanrni haw ghae-awr nae ya jaceuq gar gui nga. Aqda-euq aqlizaq teughaq, aqyawf aqli aqkuir gar khaeq gar taef-aer khoerngae nyaf-anr taef haw nar jaceuq nya paq-aer mya lawr. Jaceuq nya paq-aer maqghae. Aerkhawf smr khof oeq khof ngaq khof dzeur-ir, meuqshuq saflar-awr guirbeuv beuv-ir-awr nae aqli aqyawfmaf pu aqlizaq deuq guirbeuv beuv-aer beusaef jir-awr, tsawrmyanr sar hawr noeqmawr lar ngaq yawqjir ni or ghawqmanrni ya nawq haw lawr ngaq-ir laer. Dzeurlaf ngae ngar Miqyaer yaqkhaer maqya-eu tsaq ngar, iqnan khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae, aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer ngae jawr, jaceuq hawr nae yaqkhaer yaq-euq teu beugar mae laq? Jaceuq hawr nae yaqkhaer yaq beugar mae lor. ขอบคุณกับสาปแช่งนี่ตรงเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ตรงข้ามกัน Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer hawr nae, maqmuiq-eu jeq nuima maqtsaq-eu jeq dovlar ngae jawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq hawr nae สาปแช่ง gar teu aqgeu jeq dovlar-awq dzaeq nya. ธรรมดา ธรรมดา Teumirnae, nymq-mr pyeuflaf-eu garkawv haw nar, yawduir ma-aer Miqyaer yaqkhaer yaq ya-aer daeq ba ghae. Aerkhawf aqdui ha yashar noeq-a, Miqyaer-aq ngaq navmaqtser ganr dzaeq mae lawr. Iqnan tov pyeuflar khoer-aq, Miqyaer ngaq gharduq tsaq-eu jeq jav-awr ghawqmanrni garkawv yahaw keuv nga laer noeq-awr nae yahaw davlef mae. Yawjeq majeq-aer ngae heu nar beu ngar sarkir kamq dawq pyeuf ma de ngaq-euq zir lafkhoer nae. Ngar mawqhoq dzaw-eu taf nar, ngaqda aqma jawrgar ghofdav-ir nae aernaeq le. Mawqha dzaw nar ngar bartirsaq mr dzeur-euq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae bartirsaq mr dzeur ma. Mawqha dzaw nar, nar irkanr ghofdav-aer taf nar, ngaq-euq aqma da-aer naeq ma ngar taf nar, Jarlif dzaw-aer le, ngar Miqyaer gar mr le laer lawr. Tiqjeq mq ngar da-awr ma-awr laer, ngaq-anr maqcawba jeq mq ngar laer lawr. Jeq baqda mirnae nar, Miqyaer ngaq bae garkanr zanqnaeq laf taef-a laer lawr. Aqdir aqma nar beu aqyawfmaf maqcawba mawf-a lawr le. Yeqsur jan baqda mirnae Yeqsur nae bi cu-awq naeq lawr. Miqyaer jan baqda mirnae Miqyaer nae bi bosav-awq laer teujeq-aer khoerngae nae teujeq-aer mawf laf. Tiqjeq mq ngar nawmaf-aer maqlor kur-a laer. Jarlif dzaw-awr Miqyaer gar mr dav laf ma. Nar aqyawfmaf-anr pyur maqza lar baqda mirnae aqyawfmaf-anr maqcawba nya lawr. Nar heu khawf nae ngaq nuima khoer-awq shaqzanq naf jeq pyeuf mya. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq zaq yawqghaq navluf huiqlar manrlar nar beu, zaqdeuq nae bi mrco naeq laf mawf-eu nuima khoer noeqzaq taq jav mq ngar laq. Shar daef lawr, เราทุกคนต้องการให้ลูกหลานมาเลี้ยงดูเรา ngeur mya laq. Yawmyaq maqngeur-awq ni uicuiv-aq, bi cawba mawf nga nae. Heulof-aer ma, aqyawfmaf lafkhoer noeqtmq taq-aer khawf ngaq ha Miqyaer gar mr baqda mirnae lawr. Aerkhawf iqnan keuvni aqma da-awr ngar Miqyaer gar mr baqda mirnae yawshaq shaq nya bifnaeq-aq sher maqshar khawf de. Maqshar khawf aqyawf ha bifnaeq nar geuf, maqbifnaeq nar maqgeuf lar heulof jawrgeuf laf ma. Nar, dzeur yawr nae 10 khof 20 khof-aer ghaq ni hawlar-awr nae taf nar, ngaqda jir mawq le nga. Tiqnan narhaq ngaqda bae, aqda-or laer, nawr zaq heumyav ghaq jawrgar nae nuima-anr sarlaev ni sar-eu, aqgeu ghaq haw nar nuima-anr sar nya laer nar, nawr taef nawq laer jaer lar nga. Ghovshaw taef lawr. Aqjeq baqda mirnae ngaq nar, aqdzawq-anr gan maqgan ngar nae, jirbaq dawr yaef dawr-aer kharngeur ghaq-anr diqdir-aer cae cae-aer maqcan ngar nae, pyur kharngeur ghaq jawrgar par naq par naq-aer maqcan ngar nae, yawqha miqzaq zirzaq yawkaq diqdiq daeq-iq cae dovdov-aer kharngeur ghaq naeq-aer caevbyov caevbyov-aer jawr-ir-eu maqngeur nga nae, teubaqda mirnae aqyawf gharduq nar nuima sarlaev ni jawr nga. Narhaq nar, nawr zaq heumyav ghaq bawghof laf lafkhoer nae nuima sar-eu nawq gharduq nuima sar-eu, aqsur ghaq haw nar sar dzaeq nya laer narhaq nar, nawr ngar laer. Aqduimaf aqma da nuima bi sar mawf ni yadaef nga nae aqdui ha teubaqda mirnae le. Arngaq li aqdzawq ghaq dov nae aqsur nae diq-ir ghoflar maqsiq. Pyur-awr myavbaf yalaeq hmq maqsiq-awr beu guir-uq yadov ni gharduq laer tov bi noeqshaq-euq maqngeur lawr. Shawr-aer mya laq. Heujeq yadaef teujeq-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Daef bae ler-eu zaqjawr aqli bi daefle ma laer noeqmawf taq-awr nae, sheuqdanq dzaq-eu uqma duidui lar mae. Tiqnan sar tiqnan Ersevle tawq-awr nae aqbur nga laer nar, aqjox janr nmr, aqjox janr nmr. Aqlawq lawq lawq lawq, aqzaf yawmuiq tsur tsur taq nae tsaqlanq-anr ma laer noeq khoer, aqzaf anqdzaeq-awr yaciv daef-aer cu jawr-eu laq. Ghovshaw mir-aq, aqduimaf nae noeqmawf taq-eu lof maqngeur-a. Dzeurlaf ngae aer ma lawr, mirnan khawf ni aer ma lawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar, tsawrhaqzaq nuima tsaq-eu lof maqdur-a laer lawr. Tsawrhaq nuima tsaq-eu lof maqdur-a. Miqyaer nuinoeq-aer nar, tsawrhaqzaq nuinoeq-eu maqdur-a laer teugar aer-eu dawqtsuif le. Zaq aqbur za khawf ngir, zaq aqli za khawf ngir, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq navnav maqjir ler nya nawr, aqbur maqdaef le-euq baqda mirnae aqli taef-aer gale, yawbae ghaq aqli, nyiq ghaq tiq ghaq aqli, smr ghaq tiq ghaq aqbur maqdaef laer noeqmawf taq-awr nae, lawr, zaq aqpi ler khawf ni-aq, smr ghaq tiq ghaq jir ni aqli, oeq ghaq tiq ghaq keuvni aqli par gale-awr, oeq maernmr aqli taef-aer, khoerdaq nar nuima-anr ghawqcawv cawv-aer nuima-anr ghawqshar shaq-aer ghae, aqgar ir khawf ni-aq, nuima nyir-eu garkawv janaeq laf teu Miqyaer guiqlanq maqjaceuq nya gar dur-a. Zaq aqli oeq ghaq daefle-eu teu le. Nawr ghovshaw daef lawr, tsawrhaqzaq-euq yawlaeq pyeuf nga jer teu, tsawrhaqzaq-euq yawlaeq, laer taef caqkuir gar lof panr ler lof durlar mya. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq yawlaeq pyeuf nga jer teu nar lawr. Jav-eu jeq-anr, jav-eu jeq-anr, jav-eu jeq-euq arpoeq-anr maqhawmawr nya-aer, maqjav-eu jeq-anr arpoeq taqbaw naeq. Nawq-anr teujeq ghae mya laq? Maqjav-eu jeq-anr nar arpoeq taqbaw, jav-eu jeq nar byaer yaeqbawq-aer byaer le caev. Daefle dzeur aqli oeq ghaq nar, teunav nar arpoeq maqtaqbaw gar dur, maqdaefle-eu, maqoe keuv-eu zaqmiq aqbur bae dawqdawq jawr gar dur, zaqmiq aqbur burzaq mae. Nar aqjeq la, daefdaef jawr-eu deuq nar-eu nuima-anr bae jeq pyeuf-aer nymr pov-aq, ไม่มีความสบายใจ. Teubaqda mirnae aqduimaf-euq zaq aqli daefle khawf ngeur-iq, aqbur daefle khawf ngeur-iq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี. Aqdui ha mawf lof maqdaefle khawf ni-aq, aqdui ha noeq lof maqngeur khawf ni-aq, ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี. Aqbawr davler-aq kuirgar khaeq-eu Miqyaer guiqlanq jir jaceuq paq nga. Guiqlanq ma Miqyaer-awr nyiq kanq maqgar khaeq-eu, tiq kanq bi dzer lar nya-euq. Guiqlanq ma Miqyaer-awr myavnuiv tiqpyawq baef ir-euq, tiqpyawq dawr nya siq. Maqngeur nar aqpi ghaq lof-aer nyiq pyawq bi baef ir laf. Jawrjanr nmr, naqbawr baw ir-euq tiqpyawq baw ir-euq tiqpyawq danr. Jawrjanr nmr, heulof narhaq nar jawr ngae saqlaq lor tov ngaeq ngae jawr, aqdzawq argan tiq ghaq lar nae narhaq nga jer. Kawqlanr khaeq nar jir jaceuq paq nga Miqyaer. Aqkuir khaeq meur kawqlanr khaeq nar jir jaceuq paq nga Miqyaer-or. ขอบคุณพระเจ้า yawf mirtsaq khoertav nae tiqjeq khanqlanr jeq maqpar jav-eu baqda mirnae guiqlanq ma laer ya aer-a laer nga jeq nar. Khanqlanr khaeq-aer jawr ma gar bae, khaeq-ir mawf mir-a laq. Ngar jir tov ya aer nga nae mirtsaq khoertav khanqlanr jeq maqpar jav mae nawq gharduq-aq laer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq. Teubaqda mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-aer ngae jawr, สรุปแล้ว Taqdawq nar beu ngaer buq laer kur nga-awq. Ngaer buq, ngaer buq ngar jawr paq nga. Aqkaq dawq, yawmuiq dzerdzaq-anr yahaw ngar nae, yawmuiq dzerdzaq-anr yahaw nya-euq tsawrhaq jeq aqjeq. Aqduimaf aqkaq teu yawzaq-anr ngae nae huiqlar-eu teu arma ngaq-anr, daefjeq daefkawv lafkhoer nae huiqlar-eu teu, maqmuiq dzerdzaq-eu nuinoeq taef-aer heulof maeq-anr laf nya ni ngaq-anr bae noeq lar nga-aer dawr. Heulof maeq-anr naeqlaf-eu baqda mirnae, maqpyeuf lar-eu jeq-anr, maqmuiq dzerdzaq-anr taef-aer maeq-anr laf baqda mirnae nuinoeq heujeq-aer jav nya. Taq-ir gaqsaef ya, gaqsaef ya nga. Gaqsaef dzeur mae laf. Maqgaqsaef jeq, maqgaqsaef-a siq-awr nae gaqsaef ya laer mae-a. Maqmuiq dzerdzaq-anr bae teujeq lawr. Dawqter ter ya, dawqter maqter nga siq nar khoer dawqter ter ya laer, maqmuiq dzerdzaq-anr nae aqtir uq toeqmaeq naeqlaf lawr ler. คือสอนให้เห็นถึงแง่ลบมากกว่าแง่บวก Nar teu baqda mirnae teu nya ma. Aqbawr daf-aer jir aqbawr gaqkhaeq ya, aqbawr gaqkhaeq ya de, aqbawr lafpyaq gaqkhaeq nae ga ya de laer lawr aer laeq laf nga. Aernar yawmuiq dzerdzaq-anr maqhawmawr, maqmuiq dzerdzaq-anr taef hawmawr mawr-aer heulof maeq-anr naeq-a teu anr nya nawr lafkhoer paw, Miqyaer dawq nae bi tsiqshawr-aer teu yawduir ma-aer shaq-eu jeq jeq. Tiqjeq-aer keuv ngae zaq aqbawr dav yawmuiq mae laq. Zaq aqbawr dav yawmuiq mae lor. Zaq aqbawr dav yawduir ma-aer muiq-a, aqyawfmaf taqsaq khoer yafuiq nga khoer. Aerkhawf aqduimaf guv ngar nae gaqkhaeq ler nae gaqsaef baw mr laer lawr nar maqmuiq dzerdzaq-anr tir-eu noeq nga. Aqyawf aqbawr davler nya nar yawmuiq jeq jeq dovlar laer maqhawmawr mirnae lawr. Gaqkhaeq nar shir nga laer hawmawr baeqdaq mirnae. Teumirnae ngaer buq-awq yahawmawr nga laer mawf-eu siq le. Paqlaq-euq zaq cu hawr nae aqkaq-eu zaq cu teu baqda mirnae beugar mae. Paqlaq nar เต็มที่ nawr dzaw siq-awq laer เต็มที่ nga khoer-aq. Aqduimaf aqkaq nar beu khmq-eu lanr-eu jeq khawf ni-a ma. Maqmuiq dzerdzaq-anr dov-ar nga taef noeq-eu baqda mirnae. Aqgeu jeq keuvle maqkaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aertaq-euq mae. Teu tiv-anr keuvler nyani aqdui ha yalaejae ngar nae nar tiqdeuq siq. Lurkaf yawhuiq 9, Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 23-anr nae 26. Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 23-anr nae 26. Garkawv heu nar arciv yawmanr nga siq de. Garkawv arciv yawmanr nga. Ngar taq-aer dawq nae gui ma. Nar, taq-aer dawq nae gui luf ngae, aqkaq-eu dawq tiq ghaq povmawr naeq-a de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 23-anr nae 26. ผมจะอ่านภาษาไทยก่อนนะครับ พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวัน และตามเรามา เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดได้สิ่งของทั้งสิ้น แต่ต้องเสียตัวของตนเอง ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เพราะถ้าผู้ใดมีความละอายเพราะเราและถ้อยคำของเรา บุตรมนุษย์ก็จะมีความละอาย จะมีความอายเพราะผู้นั้น เมื่อท่านจะมาด้วยพระสิริของท่านเอง ของพระบิดา และของเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์ Aqkaq dawq tiq ghaq binaeq sher. Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 23-anr nae 26-anr keuvni. Yawqha-euq lafyaq yawqha yabaf taef-a. Khoeruqtaf, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq baeqnan cantae lar mawfnar, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae yaf-awq. Yawqnan navluf, yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae, ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu, cantae lar taef-a. Aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daefzir yawqha guv-ir mawfnar, yawqha-euq daefzir smq taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq gharduq yawqha-euq daefzir bismq nar, daef-eu jeq ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq dawqtawvluf za-eu khawf, aqyawf-euq daefzir cawv-ir smq-ir nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-anr haw-eu, ngaq-euq dawq-anr shafdawr nar, tsawrhaqzaq zaqmar-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer maqaer, Aqda Miqyaer hawr-eu muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer maqaer, yaqkale ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a. Jarlif heudeuq lafkhoer, tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, Miqyaer aermawf-aq, nawr ya tsergeuf-a laer nga, tsergeuf-awq laer. Miqyaer nawq-anr maqbanq ka lar. Ghovshaw taef lawr. Miqyaer-anr janlar-eu maqjan lar, Miqyaer maqbanq ka lar nga. Nawr tsergeuf-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu maqmr lar-eu, Miqyaer maqbanq ka nga. Aqdui ha ya tsergeuf. Aqdui ha nae ya tsergeuf. เราต้องเลือกเอง เราต้องตัดสินใจเอง yanoeq tsaev, yawqhar yawqha yanoeq tsaev geuf. Noeqtsaev-eu tiv-anr keuvlar, orlov marlar-aer ghae jawr-eu maqngeur. Tiqghaq navnav nar, nyiq khof dzeur-ir nar laer mae, smr khof dzeur-ir nar, Miqyaer gar mrlar ma, Miqyaer-euq Jarlif dzaw lar ma, maqngeur nar khawf ni-aq, bala tiqsiq dzeur-ir nar uqduq tanqnymr davlar ma, maqngeur nar khawf ni-aq, heu yamq jir nar, uqduq tanqnymr davlar ma, khoerjeq mr dzeur taf nar, khoerjeq janrlar ma laer, nuima khoertov noeqtsaev taq-a laer jawr nga. Aerkhawf, nishawq garkawv aqdui ha siqnya ma. Nishawq garkawv aqdui ha siqnya ma lor. Maqsiqnya. Nishawq garkawv aqdui ha maqsiqnya. Aqkar nawr irdov-awr nae gar dawq ter ter nae uqduq tuv paef-awr tov saef nar-awq, aqdui ha maqsiqnya. Nawqjur nae aqkuir gar khaeq-eu aqdui ha maqsiqnya. Shar taef lawr. Irdov nae tiq ghaq larkhaq taef-aer uqyaer siq laer, khaqlo tiq khoer heulof-aer gale-awq, uqduq gar paef-awq, gar paef saef-awq, aqdui ha maqsiqnya. Maqsiqnya aqdui ha. Lo tae nae ir-eu lof-aer beu, coeqlaeq ghae-awr ba yarsaq-anr pov ka-ir-eu aqdui ha maqsiqnya. Nawmaf-anr tov bi pyeuflar laer yaqkhaer yamq maqngeur de. Tiqghaq navnav maqmuiq dzerdzaq sharnoeq nar shaqlaq-eu ghaq yaqkhaer yamq nae can-aq laer. Ngamaf-anr khaqlo gawr bi pov saef-ir gharduq laer tiqghaq nav tov noeq nar jir nga nae maqngeur-a lawr. Uqshoe ngar ngaer nya, aqjeq keuvle maqkaq Miqyaer guiqlanq jaceuq-aer khoer การบ้าน maqbifnaeq ngaer nya nawmaf bae. การบ้าน jabif nga de. Irkanr ghof-ir nae de, irkanr ghof-ir nae, Nawq-eu khaqdzerzaq haw-awr, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu aqjeq laer jaceuq paq nya. Tiqjeq taef-aer de. Nawq-eu jir ni irkanr ghof-ir-awr miqzaq hawmawr taf nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu aqgeu jeq hawmawr paq nga. Yashar noeq mae. Aqli deuq de, yawqha miqzaq haw-awr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aqjeq garkawv tafler nae jaceuq-eu. Zaqmiq aqbur deuq jir zaqyo li-anr yawqha dzer-ar haw-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq-aer khoer aqjeq garkawv jaceuq paq nga laer hawmawr-ir. Baqlaq ngaq siq khawf-ar maqha saqlaq-awr ngar tiqjeq maqhawmawr-a siq-aer nawq-a. Jawr-awr siq bya. Heujeq mae jir-awr nawqha lafceuq bif-aer maqngeur laq. Teungae yalar dav jeq gar noeqnoeq jawr ma ngar garbar tawq lar gharduq lawr le. Lar jav taef laq. Hawma jir jawr-a nga laer. Ngaq saqlaq deuq laer cawtawv nya nar-awr lar dav taef-a de. Aerkhawf ni, jeqjeq-awq gar maqtiq nar khawf ni-aq tiqpov nav larkeuv mawf mya dawr ma. Kharlar yawqjawr nar-euq Miqyaer dawq ghawqmaeq lar taef lar maqngeur lawr le. Aqduimaf-anr dawqdae gha mawr jeq-aer khawf ni larkeuv-awq laer noeq le. Uqshoe guirzeur yaq jaer le-a deuq lafkhoer tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur-euq maeqnan canq taeq lar mawf nar aqjeq ya janr jeq. Yawqha nuima-anr ghaqler-awr, Yeqsur-euq lafyaq baf-awr, yawqnan navluf aqyawf maeqnan ya canq taeq lar mae. Yawqnan navluf tiqnan taef-aer maqngeur, tiqnan navnav taef-aer maqngeur. ไม่ใช่แค่บางวัน แบบกี่วัน ทุกวัน บางวันได้ไหม บางช่วงเวลาได้ไหม บางปีได้ไหม ไม่ได้ แบบกี่วันนะ ทุกวัน เราแบกตามพระเยซูทุกวันหรือเปล่า ชั่วโมงนี้ขอไปเที่ยวคาราโอเกะนะพระเยซู ไม่เอานะพระเยซู ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ ชั่วโมงนี้ผมไปตั้งวงนะพระเยซู ผมไม่ติดตามพระเยซูนะ ชั่วโมงนี้ผมไปขโมยนะพระเยซู ชั่วโมงนี้ผมไปนินทานะพระเยซู ไม่แบ่งนะ Aqmeq mir-a siq laq. Aerkhawf Yeqsur Kali jeq laer taq, ทุกวัน ทุกวันหมายความว่า 1 วันมีกี่ชั่วโมง 24 ชั่วโมง ตลอด 24 ชั่วโมงคือทุกวัน บางช่วงเวลาก็ไม่ได้ Aqyawf maeqnan canq taeq lar mawf nar แต่เราต้องทำอะไรเอง เลือกเอง แล้วก็ตัดสินใจ Narhaq-eu dawq ตัดสินใจ dzeur maqlaf deuq ha ตัดสินใจแล้วยัง Aqcuiv cuiv ลังเลอยู่ใช่ไหม ยังลังเลอยู่ Yeqsur heulof narhaq taq ความลังเล maqbi jani bi noeqtsaev gharduq nga. Ngar ปัญหา jav haw le. Miqzaq sheuqdzeur-eu taf nar ปัญหา jav-iq nga. Noeqtsaev-awr nae sheuqdzeur ma laer noeq-aq, arcuiv maqjir law-awr nya ngaq nawr lafkhoer. ประมาณ tiqjaw-aer ghaq ni khawvlar maeqsheuq danqdzaq. Nar uqcif saer-anr taef-aer noeq lar laer jeq bisiq ngaq-anr bae. Ngaq-euq byacaciq-ir mae tiq ghaq yuflanq lar mirnae lawr. Nuima maqsar ngaq-anr bae. Myaqbur ghaq jeq janr le-aq gar laer lawr. Ngaq jaciq yuf-ir jeq janr le-aq teughaq. Nar uqcif mirnav-euq tov ghae lar jawrnan tiqjaw-aer ghaq ni guiqlanq shar shar lof jawr ma. Jeq janr le-aq myaqbur ghaq ngaq maeqnan caw tae lar lar-aer lawr. Haer nuima khoer noeqtsaev nae sheuqdanq dzaq ma noeq-aq, arcir cuiv maqjir nawq laer lof-aer khoerlof jav. Nar, Miqyaer-anr myavbir ju ni guiqlanq shar ma. Nar Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf. Nawr aqyawf nuigaq bae ya haw-a laer Miqyaer ngaq-anr de. Ngaq-anr bae nuima khoer teujeq-aer bi noeqdov laeq nga lawr Miqyaer. Aernar beu Yawsanr Miqyaer gar mr naeqlaf gharduq-a nae, aqyawf aqma da-anr byaer, aqyawf aqyuif aqnyir byaer, aqyawf-euq cawq-anr byaer, aqyawf gar mr jawr-eu yawqjeq navluf byaer nae nawq maeqnan caw tae lar-euq aqyawf nuigaq nawq-anr bae arnavni jav nga laer ya haw mawr-a nae. Or, nar noeq-aer nya nga. Ngaq-anr zaq ler lawnmr-aq tov byaer nae can nya mae laf laer. Or, shawr taef lawr. Nawr miqzaq sheuq-eu laf, miqzaq-anr dawqdzaq-ir laf. Maqsheuq-a siq-a. Nawr miqzaq sheuq-eu laf, miqzaq-anr dawqdzaq-ir laf. Maqsheuq-a siq-a. Sheuq-awq maqsheuq dawqdzaq-ir. Shawr taef-awr saq-awr can lawr. Nawr sheuq-eu laf dawqdzaq-ir laf. Ngar mae, ngar jir ngar miqzaq-anr bae sheuq-eu beu. Ngar aqyawf lof-aer tov danqdzaq-ir nya, aqyawf ngar bae danqdzaq lar lof-aer ngar jir danqdzaq-ir nya mae laf laer nuima khoer teujeq narhaq lar. Ngaq-euq gar ngar byaer, ngaq-euq cawq ngar byaer, ngaq da ngaq ma ngar byaer, ngaq aqyuif nyir ngar byaer-awr aqyawf nae daef-ir nya mae laf laer lawr. Nuima khoer teujeq narhaq, teujeq-aer noeq lar ngaq bae. Or, khoertaf nar, khoernan nae taf nar tiqjeq kawr smq sar maqjav lar. Noeqtsaev-euq, miqzaq sheuqdzeur ma de laer, tiqjeq nuima lafkhoer povpov lavlar maqbi ghae ni noeqtsaev-euq khoernan nar, jawrnan tiqjawr-aer ghaq ni shaq ma. Teu sarkir kamq jeq pyeuf ma. Noeqtsaev-eu, Yeqsur maeqnan caw tae lar-eu jir ni tov-a mae. Jaer lafkhoer arbar mawrlar nar Yeqsur Kali teu aqduimaf-euq carbav-awq laer kur nga lawr, carbav-awq. Aqduimaf-euq yawshuif pyeuf-a laer jaer lafkhoer arbar teujeq-aer daeqdzaq lar. Aqyawf maeqnan caw tae lar jir ni zaqmiq aqbur tiq ghaq noeqtsaev-awr khaqdzerzaq-anr bae danqdzaq-ir lof-aer, aqduimaf dawqtawvluf aqgeu jeq nae yadanq-anr ya nymr pov-a. Aqjeq nae yadanq-anr nga. Mirkhanq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer yadanq nga. Dzeurlaf ngae aqdui ha daef-eu lof-aer khoerdeuq dawqtawvluf-anr yadanq, danq-anr nar beu siqnya ngar nae, dawqmiq danq-ir-eu teu tsof mae laq. Dawqmiq danq-anr nar tsof dovle mae lor. Maq nawr aqkuiq dawqmiq dov danq sher, danq-anr dzeur dav maqpar tsof dovle nya. Aqdui ha danq-ir-aer teu jir ni, maeqnan paw aqdui ha daef haw laf khoer dawqtawvluf yabi dzae jir gar-aer teu, Yeqsur maeqnan caw tae lar-eu. Jarlif-eu deuq lafkhoer nar, tov-aer maqnoeq tsaev nya-awr lafyaq baf-awr aqyawf maeqnan maqcaw tae nya nar, maqcaw tae-aer khoer-aq heujeq janr gharduq-aq jeq. Jarlif-eu deuq lafkhoer nar, mirtsaq tanq-anr khoertav kharjav yawqjeq navluf povza ni gharduq ngar nae, povza-awr povjav ni gharduq, Yeqsur maeqnan maqcaw tae-aer povjav-eu aqjeq geur nanr tsoeq la. ถ้าได้สิ่งของทั้งสิ้นในโลกนี้ แล้วสูญเสียจิตวิญญาณไป จะเป็นประโยชน์อะไรสำหรับเขา Teujeq narhaq dawq pyeuf nga. Miqyaer-euq maeqnan maqcaw tae lar-aer, yaeqbawq-aer daef-awr kharngeur-eu jeq povza jir nya-eu, nawq gharduq aqjeq geur nanr tsoeq-a. Kalizaq pyeuf nar yawshuif dawrdawr yadaef nga, jaqmyawf myawf nar pyurshuir maqza beu tae. Kalizaq pyeuf nar hawq nya, smrkhoeq maqkhoeq nya nga, smrkhoeq maqkhoeq nar smrmuiq muiq lar beu tae. Kalizaq pyeuf nar, jirbaq maqya dawr nga, jirbaq maqya dawr nar cawq maqjawr nga. Cawq jawrmawf-eu baqda mirnae jirbaq ya dawr nga. Aqjeq gar nanr tsoeq aqdui gharduq, kalizaq pyeuf nar, khaqmiq maqsheu nya nga, kharngeur aqdae jawrjawr caw mawf beu nga. Yawli tiq ghaq taef-aer maqngeur, nyiq ghaq, nyiq ghaq taef-aer maqngeur smr ghaq, aqmyaq bur tiq ghaq taef-aer maqngeur nyiq ghaq smr ghaq jawrmawf beu. Nymq-maf-anr lov lar beu, maqtmq lar beu tov maqdaef nar, nawr mirkhanq-eu zaqyawli yawqghaq navluf-anr danqdzaq-ir, mirkhanq-eu zaqmyaq bur yawqghaq navluf nae jawr taf haw-eu saflar smq nar, aqjeq gar nanr tsoeq-a. Jarlif heulof narhaq naeqlaf jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan nae ya noeqtsaev-a. Noeqtsaev khoer Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf mae nar, noeqtsaev-awr nae janr-eu khoer Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf-a. Maqnoeqtsaev-awq jir ngir jer, nawq nae jav-ar laer nga. Aerkhawf nawq-euq saflar smq-ir aqgeu jeq nanr tsoeq-a laer par narhaq lar nga nar, Miqyaer teu tiqpov nav aqduimaf nuima bi paer paq-aer jov narhaq nya-ar ma-iq. Caw tae lar-awq nawq nae jav, maqcaw tae lar-awq nawq nae jav. Aerkhawf ni-aq laer paer aertaq gar dur nga. Nawq khar mirtsaq khoertav-eu tanqkhawr khawr ngeur-eu jeq za jir-awr nawq-euq saflar smq-ir aqjeq gar nanr tsoeq nawq gharduq. Ngaq maeqnan maqcaw tae lar ni nawr saflar smq-ir aqjeq gar nanr tsoeq-a par narhaq lar nga siq nar. Teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Nawr hawr nae ngar ya tser geuf mae nar, Miqyaer maeqnan maqcaw tae lar laer aer-euq lawr-aq, Miqyaer maeqnan caw tae-eu, uqduq tanqnymr davler-eu, Kalizaq lof-aer pyeuf-eu shafdawr lar paq-aer ghae nya. Tov aer-eu lawr-aq, Miqyaer jir ni aqjeq janr jeq, Yeqsur Kali jir ni aqjeq aer jeq, Aqda Miqyaer maeqshi tsawrhaq heughaq gharduq shafdawr mir-a laer ya mae jeq nar, Yeqsur jir ni teujeq boftaq ngae jar-iq lafkhoer, Kalizaq maqpyeuf lar tiq ghaq nav shafdawr-eu baqda mirnae maqpyeuf lar-a de nawr. Kalizaq pyeuf-eu lawr-aq, kavnan dawqpae le ngar Kalizaq ma laer shafdawr nya-ir laer lawr. Kalizaq maqngeur lof-aer daef mawf-eu. Nav peu maeqshi le-awr ngar Kalizaq ma laer aer-eu teu shafdawr-eu baqda mirnae, nawr Kalizaq lof-aer maqdaef tiqdeuq nav jawr shafdawr-eu. Miqyaer-euq gharduq shafdawr-eu lawr-aq, aqjeq aqjeq nymr pov-aq, Yeqsur Kali jir ni khoerghaq gharduq shafdawr ma laer. Mqmir arsaq saq-eu aryamq lafkhoer Yeqsur Kali mqtav ghaqkhaer naeq-aer, muiq-eu tsawrhaq mqtav ghaqkhaer naeq-aer zafkale ngae nan, aqsur ghaq ya shafdawr-a nar nymr pov-aq, aqsur ghaq ya shafdawr-a, aqdui nga ya shafdawr-eu. Aqkawq-aq bifdzeur gar nae maqjur-eu. Miqyaer nav aqkawq-aq bifdzeur nga, aqyawf maeqnan shaw tae lar-awq laer bifdzeur nga, aqyawf gar mr gar gawf lar-awq laer bifdzeur nga, aqyawf zaq bipyeuf lar-awq laer aqkawq-aq bifdzeur nga. Aqdui ha maqcaw tae, aqdui ha maqpyeuf, aqdui ha tiqjeq maqheur maqha, aqkaq dawq teujeq-aer mae maqheur maqha laer-euq. Tiqjeq maqheur maqha, aqnoq-anr noq laer, aqyawf-anr yawf-aer, lor jawr-eu deuq-a ma. Aqnoeq-anr noeq-aer, aqnoeq-anr noeq-aer, aqjeq kur-a laer, tiqkawv daef sher. Aqdzawq-anr gan-aer, tiqjeq maqheur maqha ni, lor jawr-eu, jeq maqbeur ni-a ma. Paqbui aqma lof-aer paqbui aqma, aqduimaf aqkaq paqbui aqma laer kur-eu dui dui ma tsaq nga-aer le nga. Laer nga laer lawr. Yeqsur Kalizaq Kali ni nan khoerghaq mae jer, aqcawq navmaqtser ya shafdawr-eu aryamq jir-euq baqda mirnae. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar, iqnan nae bi noeqtsaev-awr, iqnan nae bi beular-awr, iqnan nae yawqha lafyaq yawqha baf-awr, Miqyaer maeqnan bi shaw tae lar-eu heugar-aer bae de. Heugar aqcav 30 nae myav yawqjawr navluf saqlaq bae cawba lar-awq laer lawr. Saqlaq nuima sar lawr-aq, heugar hawsav taef-aer maqngeur, yawqpu yawq-anr aqjox janr nae paqkaq-aer paq nga laer aqyawf tiqtiv sar tiqtiv le dav mae. Tiqtiv sar tiqtiv le mae. Lav mirkhanq ler paq nga, ma mirkhanq ler paq nga, laqbuiq mirkhanq ler paq nga, Vietnam mirkhanq ler paq nga. Aqdui ha aqyawf nae gar mrlar nae cawgmq lar-awr, aqyawf-euq gar sarlar taf nar, pu-eu pu hawsav-eu gar sarlar taf nar, yawqpu yawq-anr irtawf gharduq aqyawf sharnoeq lar taef. Ghovshaw taef lawr. Teu dur mae. Ghaqkhaer deuq nyir ni, ghaqkhaer deuq nyir ni, กิจการ uqshoe guidzeur yaf-eu sanqbof lafkhoer, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 lafkhoer, khoerganr taef hawsav hawsav jawr nar, yawqkhof yawqmir yaw irdov lof guiqlanq dawqmaeq-aer mqpar noeqmawr nya khoer-aq, khoer pu taef hawsav hawsav jawr-eu baqda mirnae. Aerkhawf aqyawf-anr cawba lar-eu shif ghaq bi tserdov taf nar, aqjeq janr lar aqnymr pov-aq, lafnyir paw irdov dov maeq-ir-eu, pirma deuq naeq-aer baqdzanq dzanq-anr pirma deuq jir Kali-aq geuf lar. Saqduqgaer Paqliqsaer deuq jir nae-aer baqdzanq dzanq-aer baqda mirnae, khoerdeuq-anr maeq-eu jav baqda mirnae deuq jir Kali-aq geuf lar. Saqmaqliv mirkhanq-anr keuv laf, khoerbav aqdir awq mirkhanq-anr keuv laf, ir-aer Beqtuvluv maqdeuq tov-aer maeq-ir nya-eu jeq baqda mirnae nga. Aqyawf-euq jawrkhanq jawrlawq-anr cawba lar-eu tsawrhaq jawr-eu baqda mirnae, teugar bi gawf lar-eu gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf ma ni. Aryamq jir jeq nga. Ngawr hawq dzaq-ir aryamq tsaq lar nga. Arbar ter-eu yawtawq mq nga laq? Arbar ter-eu yawtawq nae yawsoq nae mq nga. Hawq dzaqdaef nae tawq, hawq dzaqdaef nae tawq, nar bof le gar-iq. Tov nar, naqliq nyiq peu smq peu ngawr par jav-aer pyeuf-ir nga de. Aqkar lo ngawr hawq dzaqdaef nae nar ngaq aryamq pyeuf mae de. Oerba, uqcif tawq keuvni, uqcif tawq keuvni nar ngaq-anr baqjawr coer-eu lawr lae. Naqliq smr laf-aer keuv ngawr baqjawr keuv nya le. Nar, parbi maeq mawq mya laer ngeur nar khawf ni-aq kur nya taef-a. Tiqkhof tiqpov laer maqngeur ni kur nya taef-a de. Nganyaf danma heulof-aer วันธรรมดา lof-aer nar lawr. Lof-aer kur nae lof dzaw nya. Aqbur taef-aer dzaw mawf nya nar geuf nya, aqli deuq taef-aer dzaw mawf nya nar-awq geuf nya ngar nae. Or, saqlaq nawr gar oe shaq nga, ngaq ha jeq ha lar nae dzaw-ar ma nar-awq geuf muiq ngar nae lo laer cawv taq-ar nae maeq-ir myaq dzaw-ir myaq gor bae. Heulof-awq geuf nya taef-a de jeq mq ngar jeq ปัญหา maqjav. Aqkar nawr gar zafkale nae hawq dzaq-awr nar, aqkar nawr tiq yamq naqliq tiq laf nae ardanq bae ngar-iq. Tiq laf nae, aqduimaf khar laf yif nya-eu lawr. Tiq laf nae danqbae-awr ngaq aryamq nar, บ่าย 3 โมง keuvni ngawr maqjawr keuv nya-iq nan nar de. Gar keuvni tiq yamq laer. Dawqma-iq, guiqlanq shar caw ma. Aqpiq bae tiq ghaq tsanr nae lar dov naeq-a sher. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.